Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr yazıcı, istorik, Gagauz Yazıcılar Birliinin öndercisi, Gagauziyanın şannı üüredicisi, avtonomiyanın gagauz eri hem Mihail Çakir, hep ölä Moldova devletin üüsek ödüllerin kullanıcısı Konstantin Kurdogla. Zaman hayır olsun sizä, Konstantin İvanıç, hem dä çok saa olun. Bakmadan zaametinizä, geldiniz büün yaamurlu havada, suuk havada, Baurçu küüyündän etiştiniz Gagauziyanın baş kasabasına, maasuz Gagauziya gün-gündän programasına katılmaa deyni. Bän sanêrım, ani yazacez bir meraklı programa, angısı faydalı olacek herbir insana. Yollêêrım sıcak selämnär hepsinä yaşayannara Gagauziyada. Bän dä inanêrım, hem sanêrım, ani bizim buluşmak olacek faydalı hem meraklı. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Всё, дальше ещё. Bu ay siz tamannadınız 65 yaşını. Bu diil az, diil çok ta yıl. Ama bu yılların içindä, Konstantin İvanıç, siz çok faydalı işleri yaptınız hem dä yapêrsınız avtonomiyanın ilerlemesi için. Deyecez, 41 yıl çalıştınız Baurçu küüyün okulunda üüredici. Şindän sora 15 yıl nicä derindän zanaatlanêrsınız gagauzların istoriyasınnan, toplêêrsınız dokumentleri, yazêrsınız duuma küüyünüzün insannarın annatmalarından istoriyayı, yazdınız Baurçu küüyün klisenin istoriyasını, sovet zamanın askercilerin ecellerini, angıları genç katıldılar hem dä kurtardılar sizin yaşamak erinizi. Hep ölä sizä uydu bulmaa 56 dünnä cengin katılannarın adlarını. Bu kişilerin adları yazılı anmak taşında. Nedän sora buldunuz taa üç rus askercilerin adlarını, angıları öldülär 1944-cü yılın harman ayında. Söleseniz, bu kadar çok faydalı, lääzımnı hem önemli işleri yapêrsınız Gagauziya için. Var nicä sıralamaa taa nelär siz yazdınız, sanêrım, ani hem dä yaptınız, ama sanêrım programanın süresindä biz açıklayacez taa başka da işlerinizi, angı uurda çalışêrsınız. Ama nesoy uyêr, Konstantin İvanıç, yapmaa bu işleri? Besbelli, birini bitirersiniz, sizdä şindi fikirinizdä var başka plannar. Ölä. Tanıdın. Çok saa ol. Soruşa senin görä verecäm ölä bir cuvap, ani nesoy, bän şölä laflardan çekedecäm. Yaşamak o kısa. Yaşamak bizä baaşlanma göktän, Allahtan. Tak, bän düşünerim ölä, ani nicä yazêr Evangeliyada, etiştir yapmaa iilik. Etiştir yaşamaa, nasıl bizä Evangeliya, annamaa, kim büün, sän, kimä sän büün yakışêr yardım edäsin. Te bän ölä yolda bulunêrım. Te oldu, ne kadar Allah verdi bana yaş, ne kadar kendimi küçüktän çekettim duumaa büük nicä. Ani sade kendim için düşünmeyim, bendä yok o. O hepsimizdä ilk uurda durêr. Bän savaşêrım görmää, ne zorluk var başkasında da, yardım olmaa. A taa çok ta bän pek beenerim izmet etmää halkıma. Bunnar diil üünmää deyni laflar. Benim içimdä ölä, bän sevinerim, bana pek islää yarêr, açan bän yardım ederim kendi halkıma, kendi avtonomiyama ilerlemää, naşey, angı uurda. Allah bana yolladı kısmet yazmaa kiyat, yazmaa istoriyamı halkımın. Ne var taa paalı, ne önemli iş, kim yaşêêr bu ana tarafında, ani açıklamaa saklı, kara, sevinmää sayfaları bizim istoriyamızda. Herbir halk, o zaman halk, açan onda var, diil sade devlet, angısının için bän büün var nicä srazu söleyim, ani sevinerim, ani bän dä o yıllarda, 90-cı yıllarda çok kaçındım, verdim, ne kadar yakıştı kuvedimi, ne becerdim bu yapmaa deyni avtonomiya bizä, kurmaa deyni avtonomiya. Gittik Moskvada, var portret, görecez büün te portrettä dä, seçimnerdä dä bän önderciydim Baurçu uurunda. Mitinglerdä, syezdlerdä aldım pay. Ama lafımı isteerim bitirmää, ani devlet açan var halkta, açan onda var ana dili, o sayılêr alis halk. Ama bän ekleerim, hem ölä dä var, açan var onda kulturası, adetleri, Onun var istoriyası, angısını yazêr gagauzlar, angılar yaşêêr orada kendi. Taa islää, taa meraklı, taa zenginni, taa dooru yazmayacek birisi, kim aliz yaşêêr, büümüş, işitmiş dädusundan, babusundan, anasından, bobasından da koymuş üreeni, koymuş içini, ani yazmaa dooru, hem dä olsun istoriya bizim dä halkın. Ozaman o halk, bän sayêrım, bizdä uje var çok kiyat, pek sevinerim, ani bän dä katıldım. 15 yıl geeri, siz nicä deersiniz. No, Allah bana yolladı pek büük kısmet açıklamaa sayfaları, gezmää arhivlerdä, toplamaa insandan büük yaşta annatmakları, toplamaa portret, çıkarmaa kendim portredä, girmää bu derindän hem geniştän bu zanaada, angısının adı gagauz halkın istoriyası. Te şansora 15 yılda bän 15 kiyat tiparladım. Da bu yaşlar, ani sän söledin büün, onnar çok da diil, az da diil, çok da sansın. Da duyêrım kendimi islää, şükür Allaha deerim her gün. Sabaalän dä dua ederim Allaha, avşamneyin dä kliseyä dä giderim. Zerä inanmaksız bişey verilmeer. Bişey yalvarêrım Allaha, hem dä çok kerä şükür ederim. Klisedä dä, hereçiktä söleerim bu sekrettä dä. Ani Allah bana pek çok verdi. Pek çok yardımcı. O aliz gösterer bana, ne sora yazmaa. Bän yaşêêrım kiyatların, hem dä ne sora bän yapayım, ani olsun kiyatlarım faydalı. Sanêrım, ani bu var uje, bän çok gezerim okullarda, universitettä, kollectä, yapêrım buluşmak üürenicilärlän, üüredicilärlän. Da söleyecäm sizä, ani bu da benim bir tarafım, izmet etmää halkıma. Zerä hepsi, çoyu yazıcılar gezmeerlär. Bän deerim ona, te önderciyim. Bizdä var 17 yazıcı şansora birliimizdä. Biz açan toplanêrız, bän deerim, gezin. Nu, Konstantin İvanıç, bizdä zor, finans tarafından da zor gezmää, başka, gitmää küülerä. Bendä var kendi maşinam, bän gezerim. Bir bana da ödämeer yollarını, bän ona deerim. Ama maşinada gitmeer, sürecez benzinsiz. Ha, işte, ama bu, bän severim bunu. Bän alaşmêêrım, bän bundan yaşêêrım. Bän kablederim çok pozitiv, çok ilhamcı deerlär da, вдохновение. Açan bän, yazıcı lääzım buluşsun kişilerlän, okuyucularlan, üürenicilärlän, annatsın, ne istärdi o açıklamaa, angı kiyadında. A bendä onnar çok var, bän açan giderim buluşmaa, 2 saattan aşaa yok. Vrode deerlär öndercilär, te biz bir urok var nicä verelim, deerim, toplayın taa çokça. Hem diil bir urok. A bendä var video prezentaţiya, bän hem gösterecäm, hem dä annadacam. Bu fayda olacek pek çok. Zerä bizdä pek az yazıcı gider buluşmaa sizinnän. Da te söleyim, ani 15 kiyat, onnar kimisi 600, kimisi 700 sayfalarını. Bana Allah yolladı taa ölä kısmet, ani kara sayfaları açmaa. Nicä aaçlık tarafı, nicä kaldırılmak tarafı. Bırışık taa ileri dooru biz lafedecez programanın süresindä, ama nicä programanın çeketmesindä söledim, siz dä sölediniz, 65 yıl, bu diil az, diil çok da. Söleerim, nedän sordum, nedän söledim, çünkü sizdä o kadar energiya var, ani büünkü gençlerdä yok o. Nu, var nicä, ölä dä demää bana, deerlär ki, Allah verer kuvet sizä. Kuvetlär, dayaklêêr, eşim dä, kendi ailem dä, onnar da dayaklêêrlar. Sän taa bir meraklı diil, ne kadar, nesoy bän söleyim, spesifika rus dilindä deerlär. Küüdä yaşayan kişi yazıcı, bän var da söleyim, ama siirek söleyim onu. O benzämeer, kim kasabada yaşêêr. Küüdä yaşayanda var, siz bilersiniz, ani kuş da, ayvan da, aul da, neredä o işleer, tepliţası da var. Da ondan sorulêr ona, o lääzım nicä çorbacı yaşarkana isteersin imää dä, sıcakta uyumaa, yatmaa da. Значит, sän lääzım hazırlayasın, o kaldı da zamanından kaldı. İsteerim bununnan sölemää, ani vakıt gider oraya da. Te benim eşim çok vakıt alêr o tarafa, da bän, kalêr vakıt çok yazmaa. Çok istoriya pek zor yazmaa. Bölä kişilerdän nicä bän, deyecez, hadi Allah yollamış talant biraz bana. O yollêêr hepsinä. Onu kimsä açêr, kimsä açmêêr. Te o var bir problema. Başka yok. A kimsä açêr 90%, kimsä 100, kimsä hiç açmêêr, ölä dä saklêêr, ölä dä kaybeler, gider, onu açmêêr. Ama herbir kişi Allah yollêêr taa duumasından kısmet, bän ölä düşünerim. Sade onu lääzım açıklamaa, ama bizä kalêr çok çalışmaa. Pek çok, kavedindän çok işledim bän. 8'er, 10'ar saat kompyuterdä. Maşinamnan gezdim, herbir küüyä topladım. Vardır annadayım. Da şükür Allaha, sän toplêêrsın da annatmak. Ama sän lääzım giräsin o tema, kona. Ölä ani hiç kalmasın bir dä kişidä okuyarkan, nicä deerlär, saymasın, ani burada naşey etişmeer, naşey isteer bana sölemää. Sän açık bak, geniştän, derindän lääzım temayı açasın. Te savaşêrım da, sansın olêr da, bakêrım, insannar, kim, çoyu deer, pek islää yazmışın, te bunu annadık, naşey sän sölemää. Ama ona deyni lääzım pek çok işleyäsin kendi uurunda, самообразованием. Çok okuyasın, çok gezäsin internettä, çok düşünersin, Allaha yalvarasın, nesoy veräsin, sän topladın material. Ama onu lääzım vermää, düşünmää, bölüm-bölüm. Nesoy sän annasın. Senin önündä yazdılar çok. Başkası da diil, sän ilk yazıcıysın. Ama var temalar, pravda, bän ilk açıklayım, derindän nicä kaldırılmak. Da te bu da alêr çok vakıt. No şükür Allaha, bän kaplarını da yazêrım. Görersiniz, o kaplar da, nestä, обложка nicä deersin, isteerim ki, ona da çok vakıt zannederim, çok para harcêêrım, kendi paramı. Kendi paramı. Bän işlämeerim bilim aaraştırma, nestä, merkezdä ili bilim akademiyada, хотя çaardılar bilim akademiya. Bilim aaraştırma çaarmadılar. Хотя sordum, ama istämedilär, dedilär, yokmuş er. Nu, yok er, yok. Bän şindi pensiyadayım. No Allah verdi da bän kendi paramı, kendi çalışmamı, yardımcılar da var, sponsor aarêêrım da yapêrım kiyatlarımı, te ölä oldu. Çok yıllar. Şükür Allaha, bän sevinerim, ani fayda getirdim halkıma. Bu kiyat için dä büün lafedecez, «Полёт в вечность», ama bölä soruşum sıradakı olacek. Siz çalışêrsınız diil sade 15 kiyadın avtorun. Konstantin İvanoviç, siz sayılêrsınız diil sade 15 kiyadın avtoru, angılarında yazılı Baurçu küüyün hem dä Gagauziyanın yaşayannarın istoriyası türlü zamannarda. Hep ölä siz yazdınız artistik literaturada toplumunu da. Gagauz dilindä bu avcı annatmalarını, angılarını siz büün getirdiniz bizim studiyamıza. İsteerim, taa derindän annadasınız. Elimdä. Elimdä tutêrım onu. Avcı annatmaları, tölä bir toplumu artistik literatura uurunda, gagauz dilindä. 6 yıla hazırladım o annatmaları. Da geldi benim fikirimä, o çoktan taa, 5-6 yıl geeri, ani raz bän gagauzum, raz bän yaşêêrım Gagauziyada, raz bän yazıcıyım, zerä benim kiyatlar öbürlär rus dilindä. İstoriya, o kalın, büük, uzun kiyatlar, orada gagauzça yazmaa, orada lääzım yıllarlan yazmaa, nicä deerlär. Hepsi, kim yazêr gagauz, это, istoriyasını, rus dilindä taa çok yazêrlar. Ama pek vardı gındımda, koydum ölä bir yola kendimä, ani gagauzça üürendim kompyuterdä печатать etmää, klaviaturada, da набирать etmää, da latinitsada. Bizä zor, biz kirillitsa bileriz, biz Sovet Birliindä yaşadık. Ama te açan sän isteersin, koyêrsın kendini uuruna, bu çok çalışmaa lääzım, çok üürenmää, göstererlär sana lääzım, seni kimä sormaa diil lääzım, utanmaa kişilerä, açan sän bilmeersin naşey. Da bän şükür ederim Allaha, ani çıktı bu toplumu artistik literaturada. Sekiz annatmak burada. Avcı annatmaları koydum, deyni bän avcı dördüncü soydayım uje bizim. Ama nestä, deyecez, balıkçı da bizim hep o ailedä, ta tät, dädu, da bizä dä etişti. Bän pek beenerim bu gezmää kırlarda, zanaatlanmaa, da raatlanêr canın, da çok var nicä sän yalnız açan gezersin kırlarda, bulunêrsın kırda, ili deyecez, prut uurunda, neredä bölüm, deyecez, neredä su, balıkta. Bendä vakıt olêr düşünmää yaşamak için. Te bän onnarı hepsini yazdım. Ani naşey yaşamak bu. Bizä o baaşlanmış Allahtan. Ne fayda bän getireyim kendi halkıma? Ne zaman bizim bu küü olmuş, deyecez, bu angı yılda? Türlü-türlü, ne zaman klisä yapmışlar. Tölä türlü-türlü düşünmeklär, türlü-türlü soruşlar geçer benim fikirimdän. Da bän tölä yıklanêrım. Aha. Te gelerim evdä dä çekederim yazmaa. Gagauzça azarcık, azarcık düşünerim, nesoy annatmaa. Koyêrım bunnara adını. Uyanêrlar duygular, afedin, bän annadım. Siz açan kalêrsınız tabiatlan bir-birä, ölä mi? Aha, da. Pek severim te onu. Da bän deerim, açan sän yalnızsın, te bän tüfeklän gezerim kırda. Yalnız kışın, açan var kolay gezmää, ustav, deyecez, avcıların ustavı brakêr. Da nesoy ava bana o ilişmeer. Hot kar yaasın, hot lüzgär büük. Bän tüfeklän gezerim, ama diil maasuz taa çok ciddi vurmaa o tavşamı ili taa başka işi. Ama bän gezerim ilham almaa, bän gezerim raatlanmaa canımı, bän gezerim lafetmää yalnız kendim, deyecez, biri-birinnän, daje Allaha, neşä deerim, dua edersiniz. Da, dua ederim, da sorêrım, naşı bu yaşamak o. Neçin o bizä verildi yukardan? Neçin biz prost işlär çok yapêrız? Neçin biz iilik az yapêrız? Neçin bizim, gezerim merada, ilk, neredä tatarlar brakmışlar, допустим, bir rasskaz var, orada Boz çil, o adı onun, o annatmanın, büük bir işte annatmak. O bizim kır, neredä tatarlar brakmışlar büük bir eri belli, o kurgan tarafı deyecez, da. Da bän deerim, ondan tölä gezerim, açan onun yanında tüfeklän, tölä o annatmak duudu ölä. Ani onnar kaç kişiymişlär, angı vakıtlar 200 yıl geeri, tatarı, nogaytsı taa çok. Gagauzlar da yannışlık yaşamışlar, ama taa az gagauzlar bizim bourçular. Da onnar kullanmış bu meraları, ne var bizdä büün. A taa çok onnar gezici, koyun, başka iş bakırmışlar. Nu, kultura da onnar büüldürmüşlär. Da deerim, a şindi, te neyä geleyim bän yavaş-yavaş. A yanda ferma durêr uzakta. Ferma deyecez, kolhozun fermasıydı. Daanık, boş. Orada ne zaman vardı 5000 inek, daje 10 000. Neysä. Te o vakıtları bän burada annatmakta yazêrım, ani beni zeetleer. Bendä var soruş onun için, nicä yaşamak diişildi, neyiz biz büün, gagauzlar, ne az kişiydik, da büün ölä giderlär bizim bu topraktan. O problema, kaçêr gençlär, neçin durgutmêêr onnarı. Büün sade var dört-beş lider Bourçuda, iki-üç lider. İnsanı tutmêêrlar taa az. Te bölä problema neysä, publiçiskıy, bölä soruşlar bän kendi-kendimä vererim, savaşêrım açıklamaa. Ama sän açan yalnızsın, seni yok nasıl aldadasın kendi-kendini. Te biz açan toplanêrız, neredä var nicä kimsey desin, ani bän söledim dä hiç düşünmeerim, ani o yalan. Bän ölä iş yapamêêrım kırda. Bän Allahtan korkêrım. Bendä inanmak var. Da bän te onu hep yazêrım, ani hep ölä deerim, ani kırlar da te işlener, ama sade ekin ekerlär, booday hem dä papşoy. Başka yok. Yok o baalarlıklar. Te canım benim darsêêr, benim canım baarêr. Ana tarafı çok gözäl, ana tarafını bän açıklêêrım, yazêrım benim o, te bu neysä dä toplumda pek çok bän beenerim, severim, bän kısmetliyim, ani gagauz tarafında yaşêêrım, onnarı annadêrım çok. Çalışêrsınız literatura uurunda Gagauz Yazıcılar Birlii jurnalın tiparlamasında, angısı dünneyä çıkêr 2020-ci yıldan beeri. Diil çoktan çıktı derginin dördüncü nomerası, angısını siz büün getirdiniz studiyaya. Jurnal çıkêr bizim ana dilimizdä. Ne soy materiallar bu dergidä, angı olaylarda taa zeedä yapêrsınız akţent? Sade ekleyecäm, Polina, te bu toplumuna deyni sölämedim. Avcı annatmaları bän koydum, ama onda sade üç annatmak avcı için. Ama kalanını taa çok yaşamaktan. Var annatmak, nicä köprü yapêrlar, nicä iilik insan yapêr, nicä pınar yapêr, taa ilerdän bir yudum su var annatmak, pek beenerim küçüktän, küçüklüüni, nicä papşoy kazılêr kırda, nicä paası suyun, var annatmak ecel için, gagauzların ecel için bölünmüş düş. Bunu pek beenerlär, kim gagauz dilindä te üürener, okullarda üürenerlär gagauz dilini. Vot onnar dedilär bana, üüredicilär, ani pek beenerlär uşaklar da, biz ondan fayda getirdiniz, biz bunu koyêrız ekzamennerdä, lääzım oldu, seni oradan alêrız. Pek sevinerim bän buna. Ama taa bir tarafım var, doorusun, açan kuvet geler Allahtan, bendä varsa bir saat kuvet, bän onu lääzım harcayım islää iş için. Te bän ölä. Faydalı iş için. Aha. Te düşündüm taa 2018-ci açan benim vardı iniţiativa benim tarafımdan, ani yapmaa bir Gagauz Yazıcıların Birlii. Da yaptık. Yaptık, toplandık. Büün var 17-nci azası bizdä, 17. Bän önderci onunnan. Sora bän taa o yılın yazdım bir kiyat başkana, ani bizä lääzım olsun literatura uurunda jurnal, Gagauz Yazıcıların jurnalı. No, söleyecäm açık, annamadılar bizi, 3,5 yıl yoktu yanından finansirovanie, yokmuş bücettä, хотя bän deerdim, ani gagauz dilinä yok para, naşey o zaman taa bizä lääzım olsun. Da bunu istoriya annadêrım, ama şindi taa islää söleyecäm, ani te şindi beşinci, bu dördüncü sayı benim elimdä, a beşinciyä verdi ispolkom, saa olsunnar, etişti bizä paralar, Da biz çıkardık onu, bu afta gidecäm, alacam, nesedän, tipografiyadan, Kişinövdan. Pek islää bu zey var. Bizdä ölä bir komissiya, neredä bizim, называется o Фонд спасения гагаузского языка, kurtarmaa ana dilini deyni. Orada var para, bän dedim, oradan lääzım bulasınız. Da şükür Allaha, te 4 yılın içindä bizi işittilär da verdilär para, verdilär uje. Da te saa olsun, ama te buna verdi Türksoy para, te buna. Bu dördüncü numera. Bän bıldır uçtum orayı, İvanka Köksala saa ol, deyim, deputat parlamenta Moldova, angısına bän pek islää durêrım da o deer, bän ona danıştım. Yardım edin, biz brakacez Marinoglan ikimiz, Marinog dil uurunda bunda redaktor. Bän dä baş redaktor. 84 sayfa, 100 plaçka yapêrız. A burada açıklêêrız, kim bizim klassiklär geçildi. Ama braktılar bir derindän bir iz bizim literaturada gagauzski. Da onnarı vereriz burada ilkser, da şannı kişilär. Vereriz burada gençlerä. Burada var literatura meydanı, neredä onnar var nicä denesinnär, var ölä bölümlär bendä burada. Bu, nicä bän onu gördüm. Da onnar da kendi şiirlerini, kendi proza uurunda, te, var, например, te Sevda Yalanıcı da çıktım. O Kanadada yaşêêr, Kıpçaktan duuması. Bän bütün dünnedä arêêrım materialları, toplêêrım, erleştirerim, yapêrım maket, sora yollêêrım Marinogla hem İvanka Köksala, onnar ikisi redaktor отдела gagauz dilindä. Sora bän yollêêrım Kişinöva, Kişinövdan bän işleerim uje kabını da yapêrım. Bu dördüncü, göresin, gagauz dili, kirilliţada açan alfabet, 65 yıl oldu bu yıl. Bizä yakışmêêr bu temayı brayalım, Gagauz Yazıcılar Birlii. Zerä bu bizim köklär, da bu baalı bizä deyni. Da te adı bizim jurnalın Gagauz Yazıcılar Birlii, biz onu ölä dä kurduk, ani ko dünnä bilsin. A te bu kapta Çakir ilk yazırdı bizim, nicä deeriz, bizim aybobamız bu uurda. Yanında arabacılar, nesä Tanasoglu, bu Dmitriyev, komissiyada, ani, burada da Pokrovskaya, burada da nesä Gaydarcı, o geçirdi latiniţa. Ama 1957-dä bizim alis dil şkolalara girdi. Alis çekettik alfabet. Burada geerdä bän düşündüm koymaa alfabet, te kirilliţa, bu da latiniţa. Konstantin İvanıç, isteerim genä dönäsiniz bu portredä, ani Kanadada yaşêêr bu kızçaaz. Da gösteräsiniz onu taa yakından bizim siiredicilerä, bizim musaafirlerä. Kim o bilmeer, isteerim sölemää, ani bu raametli Pötr Yalancının kızı, angısı hep çalışardı jurnalist. O geçindi, aramızda yok. Ama te onun izlerindän, onun kızı da büünkü günnär Kanadada çalışêr. Ama kanında var, te açsın, deyecez, şiir tarafından talandı, te ona da geçti. A dün yolladım ona iki jurnal. Te bu jurnalı biz geçireriz Türksoy, türk dünnäsına, Azerbaycana, Kazahstana, Türkiye, Altaya, Ukrainaya yollêêrım bu jurnalı. Rossiyaya yollêêrım, neredä gagauzlar yaşêêrlar. Yollêêrım, Germaniyaya yollêêrım. Поэтому bu, burada var bölüm Gagauz yaşamının bölümündän dä. Ne biz yapêrız? Prezentaţiya, buluşmak mı yapêrız? Portretlerin yazêrım bän o uurda. Burada var çok meraklı, deyecez, bölümlär, annatmalar, proza tarafında, şiir tarafında çok var. Te brakmêêrız yıldönümlerindä. Bizdä Moysan, te Moysan, görersiniz mi? Te büük material verdik onun, raametli da. Nu, o olaceydı, kaç, 70-inci yıldönümü onun. Brakmêêrız ölä işleri. Ama Konstantin İvanıç, isteerim Pötr Çebotar da. Te bitkidä isteerim kısaca sölemää, ani bitkidä düşündüm, ani vermää lääzım kultura uurunda, festival uurunda, resimci uurunda, Savastin, kimin var yıldönümleri, ama vereriz renkli, görersiniz, renkli işlär. Çok gözäl portretlär burada görerim. Fayda pek büük. Bän sanêrım, elbetki. Bän sanêrım, ani bir ayırı programa lääzım yazmaa da adamaa maasuz sizin bu derginizä. Bän sanêrım, var orada naşey annatmaa. Çünkü var naşey annatmaa, elbetki, bu 30 minutun içindä biz siftä gagauz literaturanın, gagauz kulturanın, вообще gagauzların arasında var ölä jurnal, Gagauz Yazıcıların Birlii. Yoktu bizdä ileri. Bu pek önemli, bu pek lääzım. Bu ilk sıra hem dä, elbetki, bu lääzım. Sevgi, bän sevinmäklän burada paylaşêrım sizinnän. Dördüncü bu. A te geleceklär 12-sinä Türksoydan. Generalnıy sekretar gelecek, Rayev Sultan. Var onnarın benim baalantı, onun yardımcısınnan. Da bu jurnal genä onnar verdilär ona finans şindiyä kadar. İki sayıya verdi onnar. Te buluşacez, onnarın burada yapacez prezentaţiya. Bizä lääzım er, ondan sora neredä buluşacez? Te bizdä yok er Gagauz Yazıcıların Birliindä. Soruşturdum, ama poka yok. Tütülä, no beş sayı, uje yaptık. Şükür Allaha. Bakmadan yok kendi eriniz, iş eriniz, hep kadar siz çalışêrsınız burada. Bu çok eder büünkü gün. Bän söleyecäm, çünkü bizim ana dilimizdä yazmak, annatmaları, söleyecez, türlü başka istoriyaları açıklamaa, türlü olayları. Bu çok eder büünkü günnär. Allah baaşlasın, elbetki, sizä saalık. Da bu uurda taa çok yıllar çalışasınız, ama çünkü siz büün getirdiniz portretlerinizi dä. İstärdim şindi yapasınız. Yaşamamdan. Yaşamanızdan, elbetki, bu yılların içindä onnar toplandılar çok. Makar bir payını göstermää, yapasınız komentariy, ondan sora ilerledecez kendi konumuzu. Hadi yapacez. Orta. Siiredelim portretleri. Te bunnar benim yaratmalarım, te kiyatlarım var, şansora 15 parçadan orada. Bu bana bir şiir, 65 yıldönümünä Georgiy Topala saa ol deyim. Bu te biz kurucular, alis, bizim Gagauz Yazıcılar Birliini 18-inci yılda. Bu te bän genç Moskvada biz deputat Paşalıylan gagauz avtonomiya için gittiydik orada. Nu, genç dä vardır oldum bän, te biläydim. Yok, sıra bän göreyim, Konstantin İvanoviç. Genç. Te benim sportzalım, neredä bän işledim 41 yıl, çok var kubok, çok var tır-tır, всё gördü. Te benim universitettä yaptılar buluşmak, te yaratmam. Te Burgucu da orada, bän dä, Kaçancı da. Biz genä gagauz halkın, te bu Kasiyenov, türk soyda, bän yaptım prezentaţiya kendi kiyadıma. Te bizim delegaţiya, kim gagauz küülendän gagauz avtonomiya için gittiydik. Bu Afonda, Aynarozda. Bu Aynarozda çıkarmışlar, beni neticesi yakından. Te benim dädum İerusalimdä hac yapmış. Ay, gözäl. Da, orada oturêr. Te bän gittim dädumun mezarına, neredä o kaybetmiş 42-dä, Arhangelsktä aramaa, da buldum orada neçiz. Bu bän nesedä, Zolotuhin muzeyindä Altayda. Bu bän İerusalimdä 110 yıldan sora dädum hac için yapmış, bän dä yaptım hac, kendi paracıımnan. Te İvan Kaçibatar, bän kablettik ödüm, türk soydan. Te türk soyda bän kendi jurnalımı, toplumu yaptım prezentaţiya. Ankara yoktur gittiim, ama şükür Allaha, orayı da gittik, kapıyı açtık. Altayda beni kablettilär, prezentaţiya yaptık, kiyatlama. Kurskidän getirdim, te bir, ani, yazdım dädusunu, onnar bilmärdi, ani bizdä o avgustta kaybelmiş askerdi. Bu uje buluşmaklar bizim. Te o plitalar, bän hepsini yazdırttım, çok kaçındım, o pamätnik ölä gözäl olsun. Te bu prezentaţiya eni kiyadıma, «Полёт в вечность», uçmak. Te bän Moşkovda, Uşakın önündä tutêrım söz, buluşmaktayım. Te bunda sevinerim, ani Kurban kim olsa açtı, bu işte açtı bir anmak taşı. Bän dä karıştım o uura. Te yapêrız 19-unda canavar ayın toplantı, hepsini annadêrız, nasıl oldu. İlderiz başımızı. Bu da bän te açık için çaardılar Çadırda, bir liţeydä lafımı tuttum. Bu Moşkovda buluşmak, bu bizim Gagauzçada bibliotekada buluşmak oldu benimnän. Bu bizim şkolada, bizim okulda, neredä bän işledim, bizim üüredicilerin, bileriz. Te yaptık literatura konkursta. Biz Gagauz Yazıcılar Birlii işledik. Te Kongazda yaptık toplantı Gagauz Yazıcılar Birliinä. Neredä kablettik eni aza. Bu benim prezentaţiya benim kiyadıma. Burada te dördüncü nomera, te dördüncü sayfa jurnalın prezentaţiyası. Nu, te ödüm kablettim nesedän, başkandan, nicä dä başkası. Nu, te sandı, anda bıldır, bu vakıt bana verdilär, nesedä, üüsek. Te beenerim kırları gezmää, nesedä, onnar bana ilham verer, bana verer pek yazmaa başka trud. Te 65 yaşında bän Marinoglu, nesedä, kutlêêr. Bu te Mavrodi, angısını şindi bän yazdım bu kiyatta. Asker Afganistanda. Bu da gagauz halka. Te bu adam 84 yaşında, te bu kiyadımı okudu, ani tutêr elindä, şindi gösterecez bir aftada. Bu bän ödüm kablettim literatura yarışmasında, gagauz, angısını bän dä yapayım. Te bu kiyat bän, o insan okumuş bir aftada. A onda var çok naş okumaa. Artık çok meraklı gördük portretleri. Taa gençlerinizdän sürecez, genç zamanınızdan taa büünkü günädän, ama nicä taa ileri dä adadık bizim siiredicilerä, bizim yaşayannara. Bu yıl çıktı tipardan bizim istoriyamız için bir käämil kiyat, angısının adını maasuz sırada koydunuz, Bitkisiz uçmak, ya rusça demää, полёт в вечность. Onu adadınız siz afgan cengin askercilerinä. Söleseniz, ne zaman sizä geldi bu fikir yazmaa deyni maasuz bu afgan cengin kahramannarı için? No, bunun için var pek çok annatmaa. Ama kısadan savaşêrız, isteerim aş sölemää, ani bu kiyat çıktı bu yıl, işte, Hederlez ayı. Onu pek bana yalvardılar, ölä dä deyecäm, bir yıl yazmaa Kirsov küüyündän, te kabında bu, işte, uçakta, deyecez, leytenant Tanasoglu Mihail. O Kirsovdan duuması, ama asker etmiş Afganistanda. Orada da o kurban olêr, o cenktä düşer onun uçaa, da kaybeler hepsi, onunnan bilä kaybeler taa iki, işte, deyecez, genç askerlär. Da onun, işte, dostu Konstantin Çolak. Dooru, hep Başküüyündän. O Başküüyündän. Deer, yalvarêrım, işte, yaz bir kiyat, görersän, sän çok yazêrsın. Deerim, yoktu saalık ta, yoktu vakıt ta, bän başka proektlerdä işleerdim, ama geldilär taa bir kerä, taa bir kerä dä dayanamadım, deerim, hadi yazayım, temayı bän bilirdim, bu konu bän bilirdim, bän yazayım taa bizim o Baurçu kiyadımda bir bölüm yazdıydım bizim askerlär için, kim orada. Da bän ona söledim, ani benim görüntüm ölä, te proekt düşündüm, başka türlü yazmayacam. Diil sade onun için, onun yanında hepsinci askerlär, kim kurban oldu, kim öldü o cenktä, afgan cengindä, 79-unda taa 89-a, 10 yılın içindä. Da koydum buraya onların hepsini mezarda anmak taştan. Onnar için annatmak, gezdim. Bu, koneçno, var, kaybeldi, bilersiniz, ani öldü Rudenko, başka, Kıpçakta var, var Çadırda, var Aydarda, var. Her erdä gezdik, bulduk, onnar için informaţiya koyuldu buna. Sora onun yanında dedim, ani öbür uçaklarlan kim uçakta, deyecez, ozaman o cenktä pay aldıydı, hepsinci, taa Rusiyadan, taa Moldovadan, taa buradan Komrattan da var, nestä. Onnar için dä var iki kardaş Dmitroglular, nestä. Yazdım, topladım intervyu. Burada var 100-län intervyu, annatmak, oçerk, var 700 portret, pek, pek meraklı oldu bir kiyat. Bitkidä dä verdim, nestä, bölüm, bir parça bölüm, neredä renkli portretlär. Ama naşı bu paasıncı yılı yok bu kiyadın. Şiirdi. Yazarkan şiirdi düşündülär, da koydum onnarı da, şiirleri dä, angısı kaybelmiş cenktä. Sora burada var muzey, deyecez, onnar yaptılar. Onu da koyduk bir bölüm. Da oldu pek meraklı. Bän söleyecäm, ani işledim onnan Vulkaneş dolayı, Çadır dolayı, kim askercilär, veterannara, büün aksakallar, nicä deeriz, önderci, onnar da annattılar istoriyasını. Bu okullar deyni pek lääzım. Hem dä te söleyim, ekranda da ispolkom almadı taa bir dä kiyat, no o kiyadı lääzım almaa, ama yok bu yıl bücettä, söledilär. Öbür yıla beki alaceklar, ama sanêrım, ani o faydalı olacek patriot esabı. Ana tarafından bilmää, kim o cenktä almış pay, da onnar, nesoy, bölä halk lääzım bilsin kendi kahramannarını. Kahramannarını, dopdooru. Dooru, Konstantin İvanıç, bizim programamız yaklaştı sonuna, yok nasıl büün göstermeyim bizim siiredicilerä, hem dä bizim yaşayannara, musaafirlerä. Siz getirdiniz bu portreti dä «Древо жизни рода Курдогла Константина». Da, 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 var ölä. Toplamışsınız bu portretleri dä, bu da çok eder. Sanêrım, ani ileri dooru siz toplayacınız başka insannarın da. No, o girecek benim eni, Allah versin saalık, versin bana kuvet, yazmaa bir, ani kendimcä, nicä deerlär, var memuar tarafı, bän uje hazırlêêrım azarcık. Te bendä ölä bir kiyat çıktı, başkasınca. Başkasınca çıktı, «Древо Руссу». Bän verdim onu gözäl, buldum onun istoriyalerini, köklerini, 200 yılın içindä kim ilk gelmiş burayı da, tölä onun ailesi çok. 35 minutun içindä biz açıklayamadık hepsini, ne yaptınız, çünkü 45 yıl çalışma bölä uurda, o lääzım programa yazmaa gecä-gündüz, aftalarlan, aylarlan. Ama da şükür Allaha, ani buldunuz vakıt, saymadınız zaametinizi, geldiniz büün bizä. Yalvaracez Allaha, baaşlasın sizä saalık hem dä uzun ömür, ama olsunnar deyni bunnar, lääzım ileri olsun dünnedä usluluk. Zaten ölä. Usluluk yok, kana biz yok nasıl. Hem dä inanmak yoksa da, hem dä usluluk yoksa da, o, hem dä biri-birinä annaşmak halkların, yok nasıl yapmaa büük işlär, al kultura uurunda mı, yazıcı uurunda mı, literatura uurunda mı, neredä isteersin. Ama bän isteerim, ani sölemää, ani gençlär ardımıza gelerlär bu gagauz literaturasında. Savaşêrım erutmää onnara da. Bizdä var uje iki-üç kişi, ani bana soruş yaptılar da, bän ona yardım ederim yapmaa toplumu, şiir toplumunu. Te bu uurda çalışêrız. Devlet uurunda da kişilär kim olacek, kim var büün, onnar da bizä yardım olsunnar da olacek hepsi taa gözäl. Konstantin İvanoviç, çok saa olun. Sanêrım, ani taa sık lääzım geläsiniz bizä, çünkü bu yılların içindä çok yazdınız da var ne annadalım. Sanêrım, Allahın yardımınnan ileri dooru yazacez taa diil bir programa. Allah versin saalık. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra getireyim sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu yazıcı, istorik, Gagauz Yazıcılar Birliinin öndercisi, Gagauziyanın şannı üüredicisi, avtonomiyanın gagauz eri hem Mihail Çakirin, hep ölä Moldova devletin üüsek ödüllerin kullanıcısı Konstantin İvanoviç Kurdoglu, Baurçu küüyündän. Bän sizä söleyim, kalın saalıcaklan. Gelän buluşmadan kalın GRT kanalında. Bunu da sana baaşlêêrım.